Sir, tini je o jaga o tamni bagwi phainani nangkha, bo hai tabuk sukura o jagani party. Omo thanai 23 tarigo, October ni 23 tarigo je civil society bai je kaisa kobokjak bono, 24 ghonta ni bono oro kisa samung sitra tangnai rok dugan rok sok laikha oro. Kwbangma officer rok bujak kha. Hingkhe khe aboni bagwi chwng tini sal kolokmani yagulo oro phainani chwng permission mayani bagwi chwng tini phaikha. Civil society ni kwbangma borok tini oro phaikha. Chwng lamao khobor mankha je oro phaikhe chwngno attack khainani hinwi. Aboni bagwi chini borok rok kwbang khe phailaikha. Borok khnakha je sir, amtwi khe thangma chaglak chini civil society ni borok rokno. Erpore khe chwng oro timely, je time sok phainani tongmani, chwng oro sok pai manliya. Abo oro gari kwbangma phailaikha civil society ni borok rok je ah jaga visit khainani hinwi. Keboni oro phai nuk phaikha chwng oro totally peaceful, khub kaham. Hingkhe oroni nirapotta bebosta oro kaham khe thepajak kha. Boro babu tongo, oro thanani boro babu second officer rok tongo. Hingkhe borok bai kok sakha, borok bo guri kha, borok bo chuba kha, khub kaham khe no peaceful. Tobe oro kisa chini je borok rok, Tiprasa rokni je dukan khotigrosto wngkha, kebni kebni mungwi hoito case kwlai khena abo mitha ekta mamla wngkha, borok kirijagwi dukani rak phaiya, borok phairakya kho. Ang boro babuno sakha, chini civil society ni torof theke bo chwng kaisa memorandum DM no tei SP no ri kwlangkha, ebong omono chwng kuchuk porjaio thangnai, chwng memorandum submit khainai, hingkhe kai jahate oro peaceful tongnai nungthun omo naio. Tobe gothona ka omo belai kheno kha nangmani, a dino chwng 5ta ni pore kheno motamoti kwbangma jagano thogwi khikha Agartala 3ta bai phutani tongmani bagwi, kintu oro hotat kaiwi je chini report mote je oro 5ta ni pore o kisu borok chuak nwngjak rok phaiya oro kisu wngkha khaikha, hingkhe kai both side no ekta pre-plan oro Tiprasa bai wansa rokni bisingo kaisa bazar. Hingkhe 1980 o bo Lembusora bo omtwi haino kisa misro jonobositi elaka o omtwi gothona khlaiwi ekta urpati nani omtwi chesta khaijakha. Hingkhe oro bo omtwi no ekta porikolpona tobe khaimaliya. Tobe sobse dukhojonok gothona wngkha oro SDPO ba ADM nokni gari rok swbaijakha hinwi khwnao bibono kho. Kintu oro maximum no police ni bwskango no gothona kan thani bo video footage phaikha, ani thani bo tongo. Hingkhe omorok bai khe gothika, abono taka police prosason teibo kwrak yapri romna tongmani, teibo oro borokno kasukha hingkhe kai aswk kotorma gothona gothi glak khamani chwng kha khlaio. Tobe taratari khe oro peace phaikha, obono khub mane kaham wngkha. Ang onurodh khainai o elakani borok joto no onurodh tangnai je oro jahate khe santipurno khai tongnani bagwi kebo kunu kebengmung jate achaiya twi, ebong omo sorkar thani koinai jara mitha mamla jara rijak, obo taratari khe withdraw khainani wngthun, jara culprit borok to romjaknai no kisu borok oro romjakha, aboni bisingo je chini borok romjaknai borok niroho hinwi ang khwnao, hingkhe borokni poribar bai bo ang kok sanai borokno jail ni hoite bwtwi khe bail khai tikhlainani bagwi chwng abo chai kheno. Phalnok o jaga o sokjak nai khe tam tam manwi rok dera mani. Oro kwbangma tini chwng naimani 18ta 19ta moton dukan sokchajakha. Aboni bisingo chini borokni bo tongo, borok borokni bo tongo. Duita dukan belai khe loss wngkha. Kaisa kai nini chini borokni rongni dukan, bini aro mixer rok. Abor bini prai 1 koti kasa kasi rang rokni khoti wngkha. Tei khoroksa oro motor dukan ni nai gari tyre wngkha bini bo prai 70-80 lokho takani khoros wngkha hinwi bo sata. Ekai borok jeta sorkar hoite compensation rimani abo belai khe kom. Tei bo borok khoroknwi se 25,000 khe mano, tei baki no 10,000 rok khai rio. Khe oneke no maya tongkho, tabuk kisu miso maya tongkho kwbangma wngkha oro. Ekai tabuk oro jeta chini borok rok o jeta khoti wngkha, khe khoti puron se bai maya wngwi dukan rok tangwi maya wngwi tongo. Eko omtwi rok wngkha ta. Ekai oro bazar ni gothona, bazar ni gothona baire bo kaisa chini borok rokni Tiprasa ni nok sokjakha dalan nok. O gana o bini simi no nok tongo. Eka a dalan nok no target khai sogwi rijak kha. Eka abo bibai belai khe kha nangmani kok. Ekta nogo bai khe thangwi hor rikha ba. Bai khe eka abo ekta target swkang no pre-plan khai wngkojak. Amo belai khe kha nangmani bini nok belai khamkha. Khe scooty rok khambai khe bini bebak no onek khoti wngkha. Eka khe omorokbo upojukto compensation manani nango chwng obono. Obono twiwi chwng civil society rok bai achuk lainai, achugwi tamo khai mana kuchuk beremo chwng tamo khainai kwbangma jagao, abo bo chwng nailainai. Ang kha khlaio je oro peaceful tongwi agini hai khe taisa oro bazar kuthuk manthun, ebong jara case khai tongnai klaijaknai rokno bwtwi khai borokno tamo khe chubachu khai man, obo bo chwng nainai, naikolnai, ebong chini torof theke bo chwng kisuta agami dino jara khotigrosto wngnaino bwtwi khe chubai mano, chwng abo chaitongnai. Ang kha khlaio ebong ang uccho porjai police rok bai bo malainai. Koko je 23 tarik ni patimungo je police ni bwskango no tini obo hai khe samung sidra khlai tongmani rokbo nukjak kha, video rokbo viral wngkha. Hingkhe abo je o jagani police proshashan ki borok siwi de borok obo hai khe tonmani kwlai kha, nini kha kamale bobo hai? Omo kok wngkha, jekhon gothona gothi thangphuru hingkhe kai o bazaro chini borok rok jara dugan ni borok rok habwi manliya kho. Obo report oroni. Hingkhe a phago khe jara kisu samung sitra tangnai rok borok lutpat khai kha, sok chakha ta. Hingkhe oro police kasui tongkha, khe police ni bwskang joto gothona, abo video footage bo tongo. Hingkhe mo bai khe gothona gothi kha ba. Hingkhe o kok ta ang agi bo saka. Hingkhe o gothona purbo ekta porikolpona. Purbo porikolpona khlai mo gothona khailaijakha, sara Tripura o peaceful cholikha, jeta 5ta ni pore bai phutani bagwi withdraw khainani bagwi chwng sai rikha. Agartala o tinta o no withdraw khaijakha. Ha, onek MP, onek MLA rok request khaimani pore chwng manobik karone, manobik ya, ekta jonogosthini, ekta bai phutani bagwi chwng abono wngkha khaikha. Khe sutorang oro to o gothona to wngnani kok ya, oro jeta gothona wngmani, khe aswk tornani kok ya. Khe mo ekta purbo porikolpona ang government ni thani, bishes kore mananiyo Chief Minister ni thani ani koimung tangnai, oro niriho borok jate hoirani ta wngthun, borokno ta romnani wngthun, obono ani koimung tangnai. Chwng chai tongnai civil society ni hoite kuchuk beremni ojama rok bai chwng malainai. Government ni Sir, tei kisa o jaga o ereng ereng bo, obo hai khe police proshashan ni bwskango je samung sitra khlainai rok baksa romjakya, phiya ba samung sitra khlai tino haino majra berjagwi bo romjakha hinwi jeta koktwma o awimung wngwi tongo. Aborok le nwng bobo hai kok sanani muchung proshashan? Abo both side ni pokhe no case kwlaikha. Tei khaksa bwkhak tei romjakha, abo both side ni romjakha. Tei kintu jara mung riwi jara case khlaijaknai, borok tabsuk porjonto romjaya khone ang oro phai khobor man phaikha. Hingkhe kai borokno romnani wngthun, borokni wngkha jana. Karon oro khotigrosto o bazaro sobse bisi wngkha chini borok rokno. Hingkhe borok to sobse gorib ongsoni borokno dugan ri chajao poribar rokno. Hingkhe borokno khoti wngmani oro nukjakha tei bisi.